Kardom, neli men ke Nigom Teron, ne pini nanglitum aphan puthot video kimi nangvan pithulo. Kopi video si neli kevan pima pulo tangte, nanglitum kecheng pen kejut langnon. Lapen nanglitum a video langle aphrang aphrang, la ne YouTube channel aphan subscribe tha lapen like pitha lapen a video abang share non. Neli kethan ponji pulo tangte lake, ne pini ning arongpit, kopisi ning arong ma pulo tangte lake, nanglitum akanghon ahirjume pen, neli sitame pini anke first payment longponlo. YouTube first payment longponlo. Neli ko-an subscriber kepleng pensi first payment kelongpon ma pulo tangte, neli ke 14K subscriber kepleng pensi neli ke tangka abang first payment withdraw pon longlo. Lapen ko-an pensi ne tangka mate YouTube along kachepa-earning ponlo pulo tangte neli ke 10 subscriber kepleng pensi neli ke tangka abang che-earning pon longlo. Lapen non 14K kepleng an nangke longpon longlo. Google AdSense ko-ansi nangkelelo pulo tangte, neli Google AdSense kangpu pulo tangte lake neli ke five subscriber up penlo, asonsi Google AdSense abangke nanglelo. Lapen nangle pen sitame neli dak set up pipine kori-et pen tangka abangke pache-earning pon longlo. Lasi pini arni abangke nanglitum video nangkelang nangver, nangtum nangke-share piver, nangtum nangkelang nangver ajoksi ne YouTube channel sitame neli first payment abangke longpon loklo. Lasi puthot non kevangji lang pulo tangte, non kevangji lang an sitame nanglitum kaike aphrang ason nang support dun bompo, aphrang ason video nanglang dunverpo pusi nehin pen ning thelo. Lapen nanglitum along sitame neli kaike nang support dun, lasi che-support seroi nangji. Lapen nangtum a-channel sitame neli sitame kaike sitame nang subscribe dunver, video kelanglo pulote kaita subscribe dun, methang Karbi lo pulo tangte kai me subscribe dunphit, subscribe dunphit lapuson jo. Lasi ning arongpit, ning arong ta lapu-an jo, ning arong chipu thekthe detlo. Athema first payment nangjang lok. Lasi neli first payment ko-ansi Google AdSense kosonsi tangka nangkejang ma, nangtum la screen along le langpon detdet non. La screen along neli paklang pon detdetpo, ko-ansi kejang ma, YouTube Studio along ko-ansi che-earning ma, ko-an atarik si nangle ma, lapulo jo. Lasi nangtum la screen along le langpon det non. Neli kecheng pen kejut nangthanpo, YouTube keklem kechengsi kesung chona. Pijo pijo ke asap kejoi chedo. Lasi kecheng kachepaduk labangke kenangsot. Chepadukpit nangji kecheng abangke. Ajat sitame, ajat asai le klem pusitame kachepaduk abangke kenangsot. Lasi kecheng pen chepaduklo pulo tangte mo aphrang abangke joi chet chetpo. Lapuson jo. Lasi neli pini ning karong ta lake nangtum nang support dunver, nanglang dunver, content mesen ajoinesi nangtum sitame lapu-an angdeng neliphan nangparong ponlo, lapu-an angdeng nangpalelo, lake nangtum ahirjumelo, lasi nangtum aphan neli ning aklong pen ning chethepiklo, mate nangchorolo. YouTube keklem pulo tangte lake YouTube pen nangli tangka chepalong ponji pulo tangte nangli kechengsi lake nangli subscriber kenangsot, subscriber abangke 1K subscriber long nangji. Lapen 4000 mate 4000 watch time abang pleng nangpo, anlo pulo tangte nangmethang YouTube channel sitame monetize longpo, monetize aphan lo longpo. La monetize det pen, jat det pen pulo tangte latum ako puthot Google AdSense apply si nanglepo. Google AdSense apply det pen te laso Google AdSense abangke rui thom ma chiklo jon la-an inghong nangpo. Ako nanglelo pulo tangte laso Google AdSense abang ako pin generation mate la pin abang set up thu nangpo. Laso pin Google AdSense jat et chok et verified laplo jatlo pulo tangte tangka abangke a dollar chevangpo. Lir nang lirchen lirchenpo. Asitin a video along sitame advertise chevangpo, laso advertise alongsi tangka abangke che-earning ponpo. Nangli ta YouTube along abangke tangka che-earning bom, che-earning bomlo, je laso tangka abangke Google AdSense along toiphlotpo. Ko Google AdSense along ko-ansi te kejang damji ma mate ko-an earning ma pulo tangte lake tarik 12 mate tarik 17, 12, 17, laso arnisi YouTube along che-earning tangka abangke Google AdSense along abangke hadaksi chele dampo. Lapen Google AdSense along pen hala bank account along man transfer thupo lake 21, 26. La nini among ke lake longvekpo. Lake la nini among ke longvekpo. Nangtum bank account along ke tangka nangchethappo, nangtum en longpo. Neli sitame pini anke first payment longdun chelo. Laso tangka pen sitame ili pen choi peri lahai sitame chenam pon longlo. Lapulo. Lasi nangtum ta chepaselet le dai non, klem pame dam pame non. Neli sitame pangcheng dun bomlo, bor-i dun bomlo. Neli sitame pini an pen kabor-i pen pini anke first kelong chenglo. Ning arongpik lapen isi on alam abangke neli Facebook abangke hadak, athema Facebook abangke chu August achiklo alom keme ache-earning atangka asap sitame do, laso atangka sitame non chiklo abangke longponlo. Lasi non chiklo abangke YouTube lapen Facebook atangka abang asap vet sitame longponlo. Neli ko-an dollar pensi kelongponlo, ko-an dollar pensi neli YouTube earning ponlo pulote 161, 116 dollar pen sitame neli income ponlonglo. 116 dollar pulote India currency ke ko-an ma pulote lake nanglitum le comment box along nangthan pachinidetnon. Lasi neli nangtum aphan isi nangchoro alamthe lapu jo, neli pini ke kaprek kaprek video le kethan ta kali, funny le kethan ta kali, emotional video le kethan ta kali, keduk kelak video lahai thang a-video ta kali, pini abangke ning karong mate ne YouTube channel sitame subscriber sitame 15K an abangke plengdunlo. Lapen first payment sitame longlo, si ning chethepiklo, ning arongpiklo. Kardom.